Шемил. Хьа, я знаю. Аюб! Аюб! Дудаев. ХӀинца хийца, хӀара зимник, хӀара вахий. Хия. Иш лаьттачи ваха вужуш, да? Лаховш. Саморазрядка волу цо. ХӀара бу вай. ХӀокхо ца еш операци яц хӀокхунна. Вай Къуддус вара. Яха. Энти кофе мокш бух. Да, во. Эй, шо? Вела ма вела. А ты делаешь кнопку. ХӀара снимать дийга. Я чё? А. Дуду ву тӀе воккхуш, вай гучуваьккхина. Ух.